Hello, sir. Well, Andy, cad é mar tá sé? Níl caill orm. Why? Níl caill orm. Here. Here. Very nice It's a lovely day. outside. Eh? Very nice, the better than outside. The better outside? And it's brighter. The better outside, yeah. That's fine, yeah. So, Cuir agus fáilte romhat go dtí Tá na haimsir agus tá na léasanna. Níor mhaith. Níor dhiabhal sé iad. Oh, how you doing? Oh, níor mhaith. Go mba dhearg. Look, tarraing toisc a bhí san thart. Sea, beidh sé, beidh sé curtha ar cholm ar scannán úr anois, Andy. An bhfuil? Tá, tá ag dul a chur ar an scannán thú. Bhuel, ag go dtí an seo, nó go dtí. Bhuel, chun go dtí. Tá mé ag dul a tá mé ag dul a fhiafraí cúpla ceist duit anois. Bhuel, b'fhéidir go mbeinn ábalta iad a fhiosrú. Go rómhaith. Eh? Bhuel, b'fhéidir. Tá an t-am aithne anois chun an clog ar ais uair aréir. Ná sin rud a chonaic mé agus ná síl agus a chur thart leis an am a bhí againn. Bhí an t-am a bhí againn sé b'fhearr dúinn san áit seo. D'áirigh sé ní b'fhearr. Dúinn sé ní b'fhearr cinnte. Dúinn sé i bhfad ní b'fhearr. Ná an t-am gheimhridh. Ná am geimhridh. Ná a chur sa teamhair sin. Thaca sé achan rud iontach mall mhaith. Lá gairid. Lá gairid. Cad é an aimsir a thugas síleann tú? Bhuel, go díreach, go bhfeicfidh tú, go bhfeicfidh tú aimsir, go bhfeicfidh tú seal d'aimsir chruaidh. Go bhfeicfidh tú, go bhfeicfidh tú seal d'aimsir chruaidh, seiceáil b'fhéidir anois. A cúpla seiceáil ar bhol. Tá, ó tá, ó tá, cinnte. Tá, maithim na heanacha, maithim na heanacha ansin, eanacha sneachta ansin, agus cuirfidh mé anois le cúpla lá, goil ceoil agus comhartha coimhthí agus aimsir, aimsir chruaidh sin, cinnte. Ach san am céanna, ní thabharfaidh mé slad duit go bhfuil geimhreadh cruaidh ann. Ní cheapann tú go bhfuil? Níl mé ag ceapadh go bhfuil, ná ceapadh tá an céala ar na crainn ansin achan áit. Agus tá crainn cuilinn ansin agus chonaic mise blianta iad, daoine ag teacht as Béal Feirste is Doire anseo baint cnámha a chur as. Bhuel tá na crainn cuilinn sin uilig ansin anois i mbliana. Agus glas. Tá, tá, tá greim beag thíos ansin orthu, tá greim beag eile thuas anseo, níl athrú, agus a bhfeiceann tú, sin, sin crann thíos i gcladach na habhann go dtéann seo caite, sin crann ansin a bhfeiceann. Sin crann, crann baineann é sin. Crann berries é sin. Crann baineann. Crann baineann. Bhuel, a bhfeiceann tú, seo mo ní raibh deartha a sheasamh mise ansin agus chífinn an crann sin uaim, bhuel, bhí an trunc níos fearr san am, chífinn an crann sin uaim thíos tríd an gcearc. Bhuel, níor, mar a, bhí thíos san am an bhí, mar a, bhí chor. Cad é an comhartha go mbeidh sé dearg? Tá comhartha geimhreadh cruaidh. Geimhreadh cruaidh. Geimhreadh cruaidh. Geimhreadh cruaidh sin. Bhuel, sin rud. Tá bhí berries ar. Sin comhartha drochgheimhreadh. Sin comhartha geimhreadh cruaidh. Sin comhartha geimhreadh cruaidh. Agus Bhuel, tá do comhartha bídh ann na caoirigh fán gheimhreadh. Á, leoga, bhuel, tá sé luath go fóill, níor chífidh tú na caoirigh ag troid agus ag rúisteáil ar an droichead, comhartha cruaidh sin fosta, agus comhartha mór athrú aimsire. Athrú aimsire. Athrú aimsire. Má tá aimsir mhaith agat, na caoirigh ag dul ag troid. Ina seachtain aimsire, an tseachtain ama, tá an duine ina gheimhreadh. B'fhéidir gan an fad. Is chonaic mé i mbliana thuas ansin ar thús, ar thús na Teamhrach thuas ansin, agus bhain sin ar thús na Teamhrach, agus bhí mé thuas anuas chun an phortaigh. Agus bhain mé anuas lá amháin, bhí a leithéid de lá ann a bhí sé, bhí sé tirim, agus thuas bhí na caoirigh ag troid. Bhuel, sin é go mbainfidh siad na caoirigh báire. Bhí comhartha ar bith ó go raibh meisce ar bith uaim. Bhuel, bhuel, go raibh beagán amháin comhartha go raibh meisce fosta. Nuair a chífidh tusa an abhainn sin anois, thíos ansin anois a bheidh tú, go ndéanfaidh tú agus beidh sí ag dul anseo. Nuair a chífidh tusa an abhainn sin anois, tá tú ag ansin anois agus í geall le cóir. Sea, cén comhartha sin? Sin comhartha tuile agus boglaigh i gcónaí. Chífidh tú, chífeá leath na habhann ansin anois agus beidh sí geall, beidh sí geall leis an lámh sin. Agus cóir orthu. Sin comhartha tuile, cinnte. Agus anois thíos ansin, tá áit thíos ansin agus sin Carraig an Eascail. Nuair a bhí iasc ar an abhainn seo, tá sé breá iasc lá réidh anois, chomh liom. Nuair a bhí iasc ar an abhainn seo, bhí an charraig sin thíos déanta den tiarna ansin agus é ag ceapadh ascaille. Agus nuair a bhaileofá tusa an charraig sin a buaiteadh anois ar shiúl inti, sin, sin, sin comhartha aimsire, comhartha aimsire sin, thíos ansin, í bheith buaithe, ansin, ó tá garbhlach ann, tá cúpla garbhlach ann. Sin gleann ag dul suas ansin uilig, ná b'ea? Sea, sin gleann, sin Gleann Uí Bearra. Sin Gleann Uí Bearra. Gleann Uí Bearra, an gleann a dtiocfadh sa, sa tsean-am mar Ghleann Phádraig na Sealg a bheith. Nuair a bhí na tiarnaí, tiarnaí seo ag an Dúirí agus thart, sin an time a bheadh siad ag caint. Gleann Phádraig na Sealg. Gleann Phádraig na Sealg. Bhí an tuile ann, bhí na cearca fraoigh ann agus bhí na gearraí ann agus bhí achan dath ann. Níl dadaí idir scéal ná níl dadaí ba sin. Níl. Bhí an-daoine ina gcónaí suas ansin uair amháin. Eh? Bhí, bhí an-raibh daoine ina gcónaí suas ansin. Á, maith eo, bhí daoine ina gcónaí suas ansin ins an am sin. Chonaic mise bhí mé i mo ghasúr ag dul na scoile macasamhail seo. Thiocfadh carr ó Leide go Leide Gleann sin, suas sa Ghleann sin ansin. Agus bhí achan duine ag siúl. Bhuel, beatha agus ceárta a bhí i gcónaí ag imirt na comhrá. I gcónaí, i gcónaí, suas ansin bhí beatha agus ceártanna go leor leoga ann, bhí daoine ansin a bhí go láidir sa tsaol. Bhí suas sa Ghleann sin sa tsean-am. Bhuel, bhuel anois, bhuel, beatha agus ceárta agus a chónaí ag dul siar thall anseo ag an áit a bhfuil Robert 'na chónaí agus cha bheadh a chuid iarnach do na daoine tá droim ag an gcuid sin de dearg agus iad uilig ag siúl. Tráthnóna dearg acu ag siúl. Tráthnóna dearg acu ag siúl. Agus iad uilig go léir caitheamh píopaí craobhaí. Ná aon seachar do dhuine go dtabharfaidh píopa do bhás má chailleann tú píopa nó má chailleann tú tobac. Sin fíor. Agus mórán acu agus ní bheadh rath amach as a mbéal ach ceann cloigeann an phíopa agus bheadh cloigeann an phíopa sin go dubh agus a chulaith sa chás. Agus cad é agus na scoile, Andy, thall ansin? Bhuel, mise na scoile thall ansin, sin Cill Éamoinn a bheadh sin ar an cheart thall ansin. Bhuel, tháinig an tseanbhaile Iarraidh na balla go hosa, tá ceann go fóill uirthi atá ag siúl uirthi uair ansin. Bhuel, sin na dearmad in scoil. Cén máistir a bhí an t-am sin? Bhí, fad a bhí na cónaí ansin. Sa teach seo? Sa teach seo. Sé cuid éirigh a deartháir suas sa teach sin agus a rinne teach agus an daidí bhfuil ann. Sin an teach. Sin bean deirfiúr de Father John Cunningham. Ó, aye. Bhí triúr deartháir acu Bhí triúr deartháir acu. John agus Bernard agus agus bhí Christy. Bhí sin sa bheirt acu ina máistrí scoile. Sáith go raibh. Bhí, ó bhí, bhí sin. Agus bhí, bhí cailín eile an t-ainm as an seo uilig a bhí ag obair anseo, bhí mo ghasúr, bhí ag obair anseo, bhí caint mar seo uilig agus bhí, bhí an triúr deartháir ina shaghas agus leoga, bhí siad, bhí siad go saghas, go saghas, go saghas iomlán agus nuair a bhí siad go saghas follasach. Bhí. But do chónaigh tú sa teach seo? Chónaigh sí fós suas sa teach. Le linn, le linn í pósadh, fuair fear a tí, sin an áit a raibh, bhí, bhí, bhí seanfhoirgneamh aici so, déanta istigh agus in Éirinn sin, bhí, bhí seomra anseo, bhí seomra mór ansin go díreach suas anuas ansin agus bhí cathaoir leasa anseo agus bhí an seanteach déanta istigh go dtí an carr ansin, ciste aige. Dhá sheomra agus cistineach mhór fhada ann tí. Bhí go dtí an t-ábhar a bheadh faoin teilgean cistineach an tí ar an theach. Bhí áit i ndeabhaidh uilig i gcónaí de na trí. Agus sin an t-ainm a bhí ar an tseanmhuintir ar an chisteanach ins an am bheadh cisteanach ceann tí. Bheadh sí muintir tí fá dheachraí agus siar fá. Cad ceist amháin eile Andy sa dúine mar tá cuid mhór léasanna agat. Bhí tá clú agus cáil ort mar mar gheall ar do chuid léasanna. Tá mo áit ag ar na léas cinnte bím léasta de bharr agus aoibhinn liom duine a bíodh rachas mo chomhairle a cé bheas míchomhairle b'fhéidir go suífidh sé. Ní raibh léas ar bith ann dó. Bhuel, bhuel, tuigeann tú, an iomlán na léasanna sin, ní ionann an t-ólachán. Ní ionann an t-ólachán. Ó, ní ionann an t-ólachán, cinnte. Bhuel, déarfaidh mé léas, léas leonta, ná léas rua, níl mé ag rá go mb'fhéidir go mbeadh, go mbeadh sin go holc ar na léasanna seo uilig, tá an t-ólachán Tá léas agat do chuid bhráid, Tá léas cuid bhráid a bhí agam an chéad uair agus bhí mé bliain amháin anseo agus bhí mé ag obair san am agus leor a bhí mé ábalta obair a dhéanamh. Agus bhí mé ag dul síos ar an bhfeadán ansin le barra mór aoiligh ins an gheimhreadh a bhí ann amach i ndiaidh na Nollag agus bhí siocán trom agus sneachta agus tá fánaidh leis an talamh síos ansin agus bhuel síos sa fánaidh domh chaill mé mo chos ní raibh buataisí ar bith san am sin bróga gréasaí a bhí orm bhí siad lom caite agus chaill mé mo chos agus bhris mé an seafta ins an bharra agus ghortaigh mé mo ghualainn go holc agus bhí seanduine thuas anseo thuas anseo bhuel leoga Níl mé ag rá nach nit an fear, fear a dtugtar an Colonel Loughlin. Ó, tá cuimhne agam air, sea. Ó, cuimhne agat. Sea, sea. Bhí léas aige sin de dhuine agus de bhean. De dhuine agus de bhean. De dhuine agus de bhean, bhí sé ábalta an bean a leigheas go maith. Ach ní raibh léas ag cuid bhreá de bhí go bhí achan, na seanléasanna seo eile ag bhí gáire a bhí maith go leor, go dtí go dtáinig an tráthnóna, cha raibh mé ábalta mo lámh a bhogadh tráthnóna. Bhí mo dheartháir ann sé beo san am agus cara aige chuir mé scéala suas fána choinne agus arsa mise caithfidh mé a dhul soir ag Conall Loughlin go ndéanfaidh sé léas leonta dom agus ar ndóighe chuaigh mé soir ag Conall agus rinne sé deireadh bás bhí sé ina sheanduine aosta san am sin bhí sé ceithre scór agus sé bliana agus é ina fhear láidir. Bhí. Agus bhí an deirfiúr, bhí deirfiúr de Phátrún raibh mé dheartháir bhí sí ina bean mhór láidir chomh maith agus bhí sise ceithre scór agus 14 bliana. Bhuel, is tusa an seachtú mac den seachtú mac, ní? Ní hea. Ní an seachtú mac. Seachtú mac. Níl mórán eile mar sin anois sa tír. Bhuel, níl. Tá sé deacair an seachtú mac a fháil anois. Bhuel, anois. Bhí mise le tabhairt de bharr agus bhí an áit anois thoir an chontae seo agus isteach bhí mé i gContae Thír Eoghain fosta chomh maith, bhí mé leat i gContae Thír Eoghain chomh maith agus bhí mé i gcónaí sa seanathair ceart a bhí mo cheann mo 70. Fiú mo ceann amháin agus is ag droichead an Rialáin. Tá an maith a thabhairt amach. Tá mé ag ceapadh go ceann amháin. Nuair a b'fhéidir go bhfuil sé sin muintir agat féin. Níl, tá sé ar scoil agam. Bhuel, an bhfuil? Tá, thuas i mBéal an Átha Mhóir. Bhuel, go raibh, bhuel, bhuel, caithfidh sé a bheith ina bhuachaill anois. Níl, gasúr amháin, tá sé. Go deimhin, go deimhin aois a bhí. Tá sé thart fá 13 bliana. Ó, ná raibh sé anseo agam tá dhá bhliain go fómhar seo, bhí sé píosa fada, bhí mé ag déanamh cúpla coca mór agus an seinnte mhaith anseo agus bhí gasúr an teanga leofa fosta. Agus sílimse go mb'fhéidir go b'é sine den teaghlach. Ní hé. Sé, nó sé an seachtú mac. An seachtú mac. Agus ar ndóighe, bhí mé ag caint leis an mháthair roimhe sin, bhí sí ag fiafraí domh dtabharfainn an gléas seo agus bhéarfaidh arsa mise agus fáilte nuair a níl duine ar bith eile le fáil. Agus shocair mo thabhairt dá, dhá ghlac mé mise le fáil. Sea. Agus anois, bhí an Bhuel, léas cait bhreáigh atá agat, Andy. Léas cait bhreáigh. Agus. Nuair a chonaic tú cait bhreáigh. Ritheann sé anuas taobh an, taobh an leicinn. Agus tiocfaidh sé ar do scead amach agus amharc arís ar do chorp ná ar do lámh a bhí seanduine a bhain an léithín agus bhí sé a dhá cheann na lámh dó. Bhí poll isteach ina lámh ansin de chros a bharr na gairide agus sagart a bhí bainte ar an léas aige. Bhuel, d'aithin, bhuel, sílim gur sagart cearr é, bhuel, bhí sé ag inse, bhí sé ag inse dúinn sa deireadh a dúirt leat. Agus an cad, cad é, cad é, cad é caithfidh tú a dhéanamh a choinne léas a dhéanamh, caithfidh tú a dhéanamh níor luigh gréine. Ní thig leis an léas sin a bheith déanta agus an ghrian ar an spéir. Thiocfadh liomsa leis an léas sin a dhéanamh i ndiaidh luí gréine an tseachtain is thit léas a rinne mé riamh ar an dóigh. Sea. Ní bheadh aithne agat, bhí siad chuir sé teaghlach acu go láidir sa tsaol ina gcónaí ansin, baile de chuid Ghleann na Muaidhe. Ó, sea. Chónaí Guaim iad. Chuala mé tú ag caint ar Raidió na Gaeltachta fá sin. Bhuel, bhí clár sin thíos i dTír Eoghain mar bhí mé féin chomh minic agus bhí sé fásta thuas ag an Ómaigh, tá's agam go raibh sé fásta go maith. Agus an maith a bhí máistir maith ag leoga na n-eochar sa mháistir a bhí an rith, tá, tá hospital ag an Ómaigh agus chuir an máistir isteach in hospital é. Agus bhí sé sé seachtainí istigh ansin ins an hospital agus ag dul ar gcúl achan lá bhí sé. Agus bhí gur fhreastail m'athair, bhí sé beo ins an am agus bhí aithne mhaith ar athair is dóchaí fosta aige agus chuir sé Domhnach amháin suas le go ní théid sé go go hannamh go suas anseo go Baile na Finne bíonn bhí ag pobal féin é, dtuigeann tú, cé go bhfuil na seanmhuintir i gcónaí. Ní théid siad mórán an dúmharú ná ní raibh teach pobail ar bith ag an dúmharú in an am. Ní dóigh go raibh. Ní raibh an chead uair. Ach ar scor ar bith, chuir sé suas a dhein siúl go bhfeicfeadh sé bhfeicfeadh sé an t-athair agus bhí deartháir, uncail don ghasúr seo, ina raibh an mbuachaill fear a raibh aithne mhaith aige sin air agus thug sé cait bhreá de bharr. Agus tháinig sé an seanduine agus ansin leis an tseanduine go ar maidin amárach ansin ar an chéad rud bhí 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 an traein ag dul san am sin. Tá sin seal maith ann luathas. Agus thug go gasúr na bhaile agus sin an ar a mháthair a ghasúr a chuid bráid agus sin sin a chuid léasa a bhí ar mise agus sin tá mé ag déanamh go bhfuil fear agamsa léasa seo. Chuaigh an seanduine is athair síos agus thug sé an gasúr aníos, gasúr mór ábalta agus tá an fhear i bhfad níos láidre agus níos airde ó bhéal ná thú féin. Sea. Agus thug sé an gasúr na bhaile agus bhí an gasúr sin chomh bog. Chaithfeadh mise anois a mbítheasa thiar i mbun Leitreach ná thuas i dTír Eoghain, chaithfeadh mise anois a chur agat agus an léas a dhéanamh duit ar an ábhar go dtearn mé an chéad léas a riamh ar shiúl as baile. So céard é am agus baile i gcónaí? Tá muid céard duine a chonaic ansin anois agamsa agus ní raibh mé riamh ábalta léas a dhéanamh as Tír Eoghain agus achan áit bhí siad agam ansin agus achan áit go Contae Bhaile Átha Cliath. Agus chaithfinn iad a thabhairt siar ag Mánas ansin áit inteacht strainséir a thabhairt go teach strainséir amach go léas a dhéanamh daofa. Ach ní thig leis an léas sin a bheith déanta nuair a bhí mise thuas ansin oíche shamhraidh a bhí ann. Bhí sé i bhfad i ndiaidh a bheith in inchiúin. Tuigim, an ndéanfá an oíche ní raibh gréine. Sin an chéad léas a rinne mise riamh, an dtuigeann tú. Tuigim. Bhuel, thiocfadh liomsa an léas sin a dhéanamh, bhí, bhí an bhean oíche, bhí an ghrian ina luí. Thiocfadh liom a dhéanamh don ghasúr agus bhí sé, bhí sé an huair a chlog Nuair a bhí mise trasna an chnoic bhain sé mo dhuine ghasúr san am sin rud a shílim dá 10,000 siúl ná 12,000 agus chuaigh mé trasna an chnoic agus bhain mé nuair a bhí mise ansin bhí sé suas go sé a haon a chlog bhuel bhí mé rómhall ansin leis an léas sin a dhéanamh léigh mé agus b'éigean domh fanacht ansin go dtí an mheán oíche sin a haon a chlog. Sin an tsean mheán oíche. Sean mheán oíche sin a haon a chlog. Agus léas an stoca. Léas an mí ama bhí sé a haon agus a ceathair thuas i bealach a' chnoic. Thagann sé aníos an cnoc seo ó thuaidh. Maith tú féin. Sin ok. Ar an.